Уый изӕр хорз, нарты лекӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарс балӕууын президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуы ӕхсӕнадон организаци. Иуварс цӕуынц митуарды фӕстиуджытӕ. Фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Иуыл стырдӕр лӕвар аудгӕ ахаст Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы артисттӕ фӕуазӕг сты пансионат Забота-мӕ. Ӕхсӕнадон организаци саразын ахӕм хӕслӕвӕрд радта президент Гаглойты Алан ӕмӕ йын йӕ архайдмӕ хъусдард здӕхт цӕудзӕн нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады рдыгӕй. Афтӕ ма арӕзт цӕуы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты, фӕмардуӕвджыты ӕмӕ сӕ бинонты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнты базӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ныртӕккӕ куыд цӕуы ӕхсӕнадон организаци саразыны фӕдыл организацион фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. В целях выполнения поручения уже проведена определенная работа. В частности, подготовлен проект устава общественной организации. В настоящее время проходит процедура государственной регистрации этой организации. Это будет проведена регистрация в налоговом органе, и организация приступит к выполнению всех этих поручений. То есть вот эта нить, связующая зону операции с Южной Осетией, с их родиной, она не должна прерываться. Во-вторых, оказание помощи материально-технической. Это и там целый аспект вопросов. Это и форменное обмундирование, это специальные средства, это может быть даже и продукты питания. То есть максимально мы будем держать с ними контакт. Нӕ республикӕйы хӕстонтӕ ӕмӕ бархионтӕ дӕр Украинӕйы, Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы активон хайад исынц. Йӕ райдианӕй не мбӕстӕгтӕ уыдонӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрӕмбырд кӕнынц хӕрзаудӕн ӕххуыс, фӕлӕ уый бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕныны хъуыддаджы арӕх фӕзыны проблемӕтӕ. Выберем руководство этой организации, общественной организации, которая будет непосредственно заниматься оказанием помощи, доставкой грузов, что очень важно в зону конфликта, оказание всевозможной помощи семьям, в особенности семьям погибших наших военнослужащих, получивших тяжелые ранения. Ног ӕхсӕнадон организацийы архайдмӕ йӕ хъус дардзӕн нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад. Почему определено Министерство обороны? Поскольку и у нашего министра, у руководства министерства есть определенные каналы по взаимодействию с нашими российскими коллегами. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты, фӕмардуӕвджыты ӕмӕ сӕ бинонты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнты базӕ. Адресон социалон ӕххуыс бакӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй нӕм уа алыварсон информаци, банысан кодта хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг. Ацы базӕ баххӕст цӕудзӕн цӕгатирыстойнаг коллегӕты ӕххуысӕй дӕр. Аналогичная организация, которая преследует те же цели и задачи, а нашим уставом этой организации предусматривается взаимодействие с подобными организациями, и мы очень надеемся на сотрудничество с нашими североосетинскими коллегами. Ӕхсӕнадон организацийы куысты райдианы тыххӕй информаци ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн Хъахъхъӕнынады министрады сайтыл, ам ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мыхуыр цӕудзысты ӕххуысы фӕдыл зонӕнтӕ дӕр. Плитиана Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы генералон прокуратурӕ аивта милицийы кусджытӕй Дзабиты Иналы амарыны хъуыддаджы тыххӕй ахст чи ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу Гуджсаты Зауыры ныхмӕ рахӕсгӕ уынаффӕ аивыны фӕдыл. Уый сӕрибар ӕрцыд, республикӕйӕн ӕддӕмӕ кӕй нӕ ацӕудзӕн, уый фӕдыл йӕ къух бафыссыны фӕстӕ, фехъусын кодтой журналисттӕн генералон прокуратурӕйы. Уымӕй дарддӕр ма ахсты милицийы кусджытӕ цыппарӕй генералон прокуратурӕйы банысан кодтой, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ Дзабиты Иналы амӕлӕты хъуыддаджы зӕрдӕ кӕмӕ ӕхсайы, уыцы адӕймӕгты нымӕц фӕфылдӕр уа. Ныр фӕдагуырд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ рӕхджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тӕрхондонмӕ. Криминалон милицийы кусджыты ныхмӕ уголовон хъуыддаг тӕрхондонмӕ арвитын уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ ӕппӕт фӕдагурӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ баконд ӕрцыдысты. Уымӕн ӕмӕ саргъ кӕнын хъӕуы ӕндӕр бӕрнон гоймӕгты архайдӕн дӕр. Уый нымӕцы раздӕр бӕрзонд бӕрнон бынӕтты чи куыста, ахӕм къорд адӕймаджы архайдӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма ахст чи ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу Бибылты Джумберы ныхмӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Уымӕн рахастӕуыд тӕрхон дыууӕ мӕйы ахӕстоны фӕбадын. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаг Цхинвалы горӕты тӕрхондон фӕстӕмӕ кӕй раздӕхта прокуратурӕмӕ фӕдагурӕн куыстытӕ кӕронмӕ бакӕныны нысанӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фадӕттӕм гӕсгӕ районы администраци архайдзӕн ӕххуысхъуаг бинонты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ахӕм ныфс районы цӕрджытӕн бавӕрдта Ленингоры администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Уый знон алӕвӕрдтӕ изӕр Хорз Ирыстоны банысан кодта къорд актуалон фарсты, ӕрдзырдта, цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтыл. Ӕввахс рӕстӕджы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы кусджытӕ фӕнд кӕнынц Димиры коммӕ фӕндаг, кӕцы бахъыгдард ивгъуыд азы сӕрды стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн сцалцӕг кӕнын. Сӕрмагонд техникӕ сын кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн ацы фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ афоныл нӕ райдыдтой. Ацы хӕххон бынатмӕ стыр цымыдис здӕхт цӕуы куыд районы цӕрджыты, афтӕ туристты ӕрдыгӕй дӕр. Тынг ӕвзӕр уавӕр ис. Где-то иу 8 километр хъӕуӕ нӕуӕгӕй алыг кӕнын эд только уыцы направление сӕмӕ йӕ слӕгъз кӕнӕм ууылты хизой. Нӕмӕнгӕй мӕ фӕнды ме саразын. Комкоммӕ эфиры ныхас цы фарстытыл цыд, уыдон уыдысты алыхуызон. Фӕндӕгты хӕрзарӕзтадӕй райдайгӕ суанг районы администрацийы профессионалон кадртӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый онг. Район дӕрддзӕф кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Цхинвалӕй специалисттӕ ӕрбахонын дӕр ӕнцон нӕу. Махмӕ ис вакантный бынӕттӕ. В основном же хъӕуы бухгалтертӕ, хъӕуы же юристтӕ, хъӕуы же педагогтӕ ӕмӕ мӕнӕ нӕ фаг кӕны махмӕ кадртӕ культурӕйы дӕр. Кӕд соответствовать кӕны специалисту уӕдӕй куыстмӕ ӕмӕ транспортмӕ дӕр ӕм фӕкӕсджынӕн. Цӕттӕ хӕдзар не ссардзысты, естественно, цӕмӕй ссарой, фӕлӕ ис условия, кӕд йӕхӕдӕг хӕдзары ссара, уӕд ӕм йӕ бачаразынмӕ фӕкӕсдзысты. Комкоммӕ эфиры студимӕ цӕрджытӕ цы фарстытӕ лӕвӕрдтой, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты цӕрӕнуӕтты ӕмӕ цардуагон фарстытӕ. Гӕджиты Иларионы ныхӕстӕм гӕсгӕ фадӕттӕм гӕсгӕ районы администраци архайдзӕн ӕххуысхъуаг бинонты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, нуазыны доны цухдзинады проблемӕ аиварс кӕнын, афтӕ ма рейсон автобусы куыст сног кӕныны фӕдыл. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ. Ныхас кодтон ӕз Багаев Альбертимӕ, он мне пообещал базонай, куыд хъӕуы рейс бафтауын хъӕуы дыууӕ хъӕуы. Мӕнӕн мӕхимӕ администрацийы дыууӕ машинӕ газельтӕ. Просто сӕ хъӕуы басалсӕг кӕнын. Ӕмӕ мӕм уыдис лӕппу Цъинагарӕй. Кӕсы, загъта, дам, мӕ ныфс хӕссын, мӕ дам, сӕ саразӕн. Мӕ дам, адӕмы ласджын. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы цӕрджытӕ цы фарстытӕ лӕвӕрдтой, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд бӕстон дзуаппытӕ. Ӕмбӕстӕгты фарстытӕ ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззайдзысты, ныфс бавӕрдта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Оперативонӕй иуварс цӕуынц митуарды фӕстиуджытӕ. Сӕумӕрайсомӕй сӕрмагонд службӕтӕ ӕрывнӕлдтой хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуы Транскамы автомобилон фӕндагмӕ дӕр. Иумиагӕй уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Автомагистралыл транспортӕн цӕуыны бар ис дыууӕрдӕм дӕр. Ныры рӕстӕджы мит йӕ уарыны ӕрлӕууыд ӕмӕ фӕндаг сыгъдӕггонд ӕрцыд. Снежный фронт, который пришел на территорию Южной Осетии, он, к счастью, закончился. На данный момент снегопады прекратились по всей территории Южной Осетии. Транскавказская магистраль у нас работает в штатном режиме, дорога очищена, но все равно сохраняются сложности для большегрузного транспорта, которых мы каждый раз призываем использовать цепи противоскольжения, потому что вчера даже были случаи порядка четырех буксировок, которые мы произвели на Транскавказской автомагистрали. На северной стороне снегопада не было, там дорога функционирует тоже в штатном режиме. Проблем на данный момент нету. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сӕумӕрайсомӕй ӕрывнӕлдтой хъӕутӕм фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ. Цы сӕрмагонд техникӕ сӕм ис, уый кусы, митӕй тынгдӕр цы фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнын хъӕуы, уым. Алкӕмӕ дӕр фӕзыдтон почти, уымӕн ӕмӕ Дысоны митуарды фӕстӕ дӕр нычча сыхгӕдтой фӕндӕгтӕ, фӕлӕ нын ночы джуйреттӕ мӕнӕ гыццыл уӕззау уавӕры ныхас ис, ӕмӕ иу дон иу бон дӕр не ллӕм кодтам. Тыхст уавӕрӕджы чи уыди, афтӕ графикты сарӕзтам, ӕмӕ сӕ по графику хъӕутӕм арвыстам. Митӕй сыгъдӕг ӕрцыдысты республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы фӕндӕгтӕ. Ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой знон, республикӕйы территорийыл мит уарын куы райдыдта, уӕд. Ацы хъуыддаг фадат радта проблемӕ оперативонӕй аскъуыддзаг кӕнынӕн. Дысон изӕры ахызтысты кусджытӕ дежурный группӕтӕн и кӕрӕдзи ивынч. Ма изӕры ахызтысты, мит куыддӕр уарын байдыдта, афтӕ ахызтысты. Ма рукъӕнӕн ис вахта, кӕсы ран дежурство кӕнынч кусджытӕ. Ма круглосуточно хафӕм мит, рукъӕ направление. Афтӕ Къуайсайы направлений дӕр нын дыууӕ техника кусы, хсӕвӕй бонӕм дӕр кӕрӕдзи ивынч мӕ хафынч. Ленингорский направлени дӕр то же самое. Дыууӕ диха кодтам фӕндаг. Знауыры адӕм та дежурство кӕнынчам бынаты, мардыгӕ асӕмбӕлдӕнчмӕ фӕндаг хафынч. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕмгуыст кӕны районты администрациты къухдариуӕгадимӕ ӕмӕ куы бахъӕуы, уӕд сын баххуыс кӕнынц хъӕутӕ фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнынӕн. Фӕндӕгтӕ дӕр сты сыгъдӕг, иу сахат дӕр сыл ӕгуыст не сты, кусӕм сыл. Афтӕ нӕ вӕййы алырдыгӕй, даже ма районтӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм, Синагурмӕ дӕр арвыстам техникӕ, Цъонмӕ, Църутӕм, алыран дӕр, районтӕм дӕр нӕм кӕмдӕриддӕр разурын, чиуылдӕр сыл кусӕм. Иу минут дӕр афтӕ не сты, куыд сыл куыст нӕ сӕ. Кӕд фӕндагон службӕтӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайынц, цӕмӕй фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон ӕвӕрой, уӕддӕр шофыртӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ма рох кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Фыццагдӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕной тагъдады режим, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕджы. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ахуыссын кодтой зынгсирвӕзт Цхинвалы раздӕры туристон базӕйы бӕстыхайы. Уый ахуыссын кӕныныл архайдтой дыууӕ къорды ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст йӕ банымӕг кӕнын. Раздӕры турбазӕйы ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ цӕрынц Гуырдзыстоны мидӕггаг районтӕй рацӕугӕ лигъдонтӕ. 15.06 очевидцы поступило сообщение о возгорании подвального помещения по улице Путина, бывшее здание турбазы. Сразу же незамедлительно отправлено два пожарных расчета города Цхинвал, СЧ-1. Также один отряд ПСО спасателями. Огонь был ликвидирован в кратчайшие сроки. Радон хатт та бабуц кодтой ӕвӕгӕсӕг адӕмы. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы артисттӕ та бабӕрӕг кодтой пансионат Забота-йы чи цӕры, уыдон ӕмӕ сын сӕ хъарм ахастӕй балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Ацӕргӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр кӕддӕриддӕр райзӕрдӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ сӕмбӕлынц уазджытыл. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управлени хорз лӕвар бацӕттӕ кодта пансионат Заботӕй цӕрджытӕн. Уыдонӕн традици ссис афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты ӕвӕгӕсӕг адӕмы хӕдзар бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сыл пансионаты цӕрджытӕ ӕрвылхатт дӕр сӕмбӕлынц, куыд сӕхи бинонтыл, афтӕ. Уарзынц сӕ ӕмӕ сӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц. Шмамана сӕ бинонтӕ сты, уже ныллӕгтӕ сахуыр сты, алоссӕм мӕ фӕшин кӕнын байдӕнч, мӕ фӕрсын байдӕнч, нӕ мадам нӕм ӕрбасӕджыстут. Мӕ сын тынг ӕхсызгон вӕййын байдӕуы. Ну, конечно, ничӕмӕй сухыстам, куыд сӕм кӕсын, афтӕмӕй. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаджы хъӕуы ӕмӕ йӕ близкий адӕймаг йӕ цуры уа ӕмӕ хӕмӕй хъуаг сты. Мӕ мах куыд босӕмӕ нӕ сӕ бинонтӕн нӕ нымайынц, мӕ нын фӕшин кӕнын байдӕнч. Мӕ махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы, конечно, что уыдонӕн дӕр дзӕбӕх вӕййы, мӕ махӕн дӕр. Пансионаты цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕныны нысанӕн уазджытӕ ӕрӕвӕрдтой дзаджджын фынг алыхуызон хӕринӕгтимӕ. Кӕд уыдонӕн пансионаты ис алцы ӕмӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уӕддӕр сын ахӕм аудындзинад вӕййы ӕхсызгон. Кӕд сын гыццыл азара ӕмӕ кӕд гыццыл сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнынц, уый тыххӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕлы ардӕм цӕуын. Стӕй ма сын район, районы кусджытӕ иуылдӕр балӕггад кӕнынц. Ма сын районы кусджытӕ фынг дӕр ӕрывӕрынц, картофджынтӕ тынг уарзынц, цӕхӕраджынтӕ. Мах ӕй зонӕм, ӕмӕ сын алы хатт дӕр балхӕнӕм ӕмӕ сын ӕрбаласӕм. Фӕйнӕ сӕн дӕр сын адарӕм, цӕмӕй азарой, акафой, уӕхӕдӕг ӕй уынут, куыд уарзынц зарын дӕр ӕмӕ кафын дӕр. Ӕнӕниз нын уӕнт, ӕмӕ чидӕриддӕр мын йӕ сӕ бынаты кусы, уыдонӕн та бирӕ азты ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ хъару сын куыд уа, бирӕ амонд сын куыд уа, ахӕм арфӕ сын кӕнын. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы коллектив бацархайдта сӕ зӕрдӕты хъарм ахастӕй пансионаты цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл ӕмӕ сын бацӕттӕ кодтой чысыл концерт. Артистты арӕхстдзинадӕй пансионаты цӕрджытӕ баззадысты райгондӕй ӕмӕ сӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕрбаиу сты ӕмӕ сын дзырдтой арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъдабон. Ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Йе мдзӕвгӕтӕ йын кӕсынц дунейы бирӕ бӕстӕты. Зындгонд уырыссаг поэтесса Марина Цветаевайы номыл нӕ горӕты ӕртыккаг скъолайы ахуырдзауты хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд поэтесса йӕ фӕстӕ цы хъӕздыг литературон бынтӕ ныууагъта, стӕй ахӕм поэзийы изӕрты егъау нысаниуӕг. Ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой поэзийы изӕр, кӕцы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты литературон уазӕгдоны. Уыдон лӕмбынӕгӕй радзырдтой зындгонд уырыссаг поэтесса Марина Цветаевайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уый йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг литературон бынтӕ. Марина Цветаевайы фӕстӕмдзӕвгӕты уарзынц милуангай адӕймӕгтӕ ӕппӕт дунейӕ. Литературон изӕры хайадисджытӕн фадат уыд ӕвзист ӕнусы музӕйы диссаджы дунейы аныгъуылынӕн. Поэтессӕйы царды фӕдыл доклад бацӕттӕ кодта Ксения Беспалова. Первый сборник стихотворений Цветаева был опубликован в 1910 года «Вечерний альбом». Уже тогда на творчество Цветаевой обратили внимание знаменитые Валерий Брюсов, Максимилиан Вьюшин и Николай Бушевев. Поэзийы изӕры хъазтысты поэтессӕйы иуыл зындгонддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Хъотайты Фидар та сӕххӕст кодта алкӕмӕн дӕр уарзон чи у, уыцы зарӕг «Гори, гори, моя звезда». Звезда любви приветная. Я тебя отвоюю у всех времен, у всех ночей, у всех золотых знамен, у всех мечей. Я ключи закину и псов прогоню с крыльца. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг доцент Пӕрӕстаты Манана банысан кодта ахӕм мадзӕлтты стыр нысаниуӕг. Уыдон сывӕллӕтты цайдагъ кӕнынц публикӕйы раз дзурыныл, афтӕ ма сын ӕххуыс кӕны сӕ курдиат рабӕрӕг кӕнынӕн дӕр. Вообще заниматься поэзией очень благородное дело, потому что это все-таки лучшие слова в лучшем порядке, и они приводят в порядок мозг человеческий, каким-то образом позволяют соприкоснуться со вселенским звуком. Вот, вы молодцы. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Бекъойты Майя бакаст йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕй сӕ иу ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Пӕрӕстаты Мананайӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Уый ма литературон уазӕгдонӕн балӕвар кодта йӕ чиныг, кӕцыйы ныффыста сывӕллӕттӕн. Новогодние сказки стихотворения. Ага, очень приятно. Ну вот у нас такие педагоги. Сами пишут сказки. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, рауардзӕн мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕтымыл нӕ радон фембӕлдмӕ.